Бұдна да музыкалық қойма хит-парадының олып барышысы мен Гүлна Сафарова. Нәрсе тұрында сүйлешеміз. Жүршілер нинді принцип бойынша қошыла, яғни дуэт жүрлі. Қойсасы кім білен жүрлау тұрында қиялана, хам кімдер дуэт жүрлаудан ғымымен баш тарта. Бұл сұрауларға Одынаның ең популяр 15 жүршісі жауап берді. Екшембе 25 август, кешкі сағат 9-да TMTV каналында. Өшір ашырмыз.